Who go come to Judy Austin and Yul Edochie rescue? As Sarah Martin dey give them water water for the social media street. Hello guys, welcome back. Yes, so my correct correct people, I don bring another amebo come una domot. This one concern Yul Edochie and im second, or make I say im wife, hey, wey dem dey call am Judy Austin. Oh, my people, my people. But this time around, guys, I no come know whether na im wife wan come call am, because like this so, Yul Edochie don deny this woman for courtroom. My people, I first drop the amebo for una some few days ago. If una don watch the video, if you never watch the video, just check it out, guys. Please, if you are seeing my video for the first time, kindly follow my Facebook page, I Go Talk and Gist, and other of my social media platform, YouTube channel and TikTok, guys. Na I Go Talk and Gist I take dey for all of them, guys. My people, my correct correct people dem. No be small thing for this side though. Sarah Martin dey give Judy Austin and Yul Edochie water water. My people, my people, no be small thing o. Guys, see, I let una know some few days ago, as I talk just now, say Yul Edochie don deny Judy Austin for courtroom. This one na after May Edochie slam her with bigamy. Una know say he is legally married to May Edochie. He come go carry Judy Austin come out again, say na im wife. My people, my people, 100 million lawsuit na your mate. My people, to come confirm say this story na true, na so Yul Edochie now recently now come drop one kind photo wey e come dey sample im wedding ring. Hey, hey. Na so e first snap the photo, the second photo again, e come zoom am make we see am well and say the ring dey im finger. Ha, my people, una know people for social media now, especially Cutie Juice. Hey, hey. Na so Cutie Juice come draw our attention, come let us know say make una no lose guard o. This picture wey this Yul Edochie dey drop so, im dey let us know now say he is still legally married to May Edochie. Say this ring wey e dey for im finger so, na this one na proof say wetin im first drop for us, wey im let us know say Yul Edochie now dey deny Judy Austin, say na truth. Una see am now, im don drop this ring for im finger again. This one na after many months wey e don remove this ring for im finger. So im deny Judy Austin, so im come go drop this ring again for im finger, put am again for im finger, letting us know say im be married man, like he is still married to May Edochie. And for courtroom, im talk say na only May Edochie be im wife, na im be legally married wife. So now im dey drop am now in case judges, lawyer dem see am, as in dem come im page, dem go see am say im dey wear im wedding ring. My people, who this man wan deceive? This one no come go down well with Sarah Martin. Na so Sarah Martin come come out, guys. I no come know whether na this one really trigger Sarah Martin, guys. The way e come dey give Judy Austin and Yul Edochie for the social media streets for some days now, guys. My people, no be small thing o. Hey, she don drop different different video, different different write up wey e take give them water water. Guys, make una see this very one wey she drop. She come talk say one were wore his wedding ring for the first time in many months after bragging about being a proud polygamist. Uncle and auntie say na social media dem hear say dem be husband and wife. Should we remind them? I repeat, stay where you are valued and respected. Hey, hey, my people, this violence e hot so. Ho, ho. My people, my people, no be small thing o. E never finish for there o. Hey, hey. Na so she still come out again, come drop another video again wey she take dey shade Yul Edochie. Im come talk say, "Hara Agbala Odogwu, abeg make we contribute money buy am rice for Xmas before Ijele leave him the way he left Obasi." Come drop many laughing emoji. Guys, make una watch the video. No be small thing, guys. So Yul Edochie and im wife, well, make I say im denied wife or im supposed wife, guys, make una use the correct word for me, because as we wan come take qualify or classify this Judy Austin now, we no come know. Now, guys, no be small thing for their junction o, because Sarah Martin dey give them water, water. My guys, I go still bring more gist when e concern this matter. Even Rita Edochie still dey give the water, water for the other corner. Hey, who go come to their rescue? My people, I no come know. I really love wetin Sarah Martin talk. E say, "Stay where you are valued." If you know say you really love Queen May Edochie, then why you go fall into the hands of Judy Austin? Now you dey run up and down like say dem dey pursue you. Like, hi God, I just pity this man sha. E no dey here, e no dey here. E no dey here, e no dey here. My people, make I hang out for this junction. Please help me to share this video. Drop your comment. Wetin una think about this matter? Hey, some people dey talk say make Sarah Martin, make she rest. How she wan take rest? She say dem dey hold her money. Guys, the matter too plenty. Make I first hold am for here. I go dey drop more gist for una till I come your way again next time. Remain blessed and bye bye for now.